Tháinig in ahrú ar hin. Tháinig, ahrú tuban mar orlíonn sé. Sinné an fáil mé anseo. No habh go sin níos measa. Is sochla mar á go bhfuil. Tá crackan na gaiirí brac agus ní chóra maithí sin. Ach go háirid agus an levéil oxygen ag titan sa bhfuil. Ó bhfuil is aga ceart mí ceart leis. Níl muid cínta agus cóirí de septicemia iad seoigh. Más cuihann leat leabharmid fa sin hena an nimhnú fola. Chuí. Ach tá láis aga ar sin nachfuil? Caithmid scrúdú a dhéanamh ar an báiste chun féchant an béatáir nó nachhé agus más a céim bactérias cúis leis. Agus gá ceada áúirt ar dús leis sin dhéanamh an bhéad fanarm seo híú. Cétán? Lista donna scrúdathe caithfar dhéanamh. FPCs. Céirta seo CSF analysis? Lumbar puncture. Lumbar puncture? Cén fá caiise bhí sin dhéana? Le bheith cínta nach é meningitis atáir. Meningitis? Le cín tú nach é atáir. Branna, níl sib chun sin a dhéana le bhhaach it's náid a háisteach an réin. An caithfar dhéanamh. Éist Susie. Ná cuir am mo. Le a hull, sína an arm le go bhéidir mí tosnú. Come into hen bhach na lenta seo. Tá mé go nóthach tá an cigar an seos blá lia. Oh yeah, cool me tracht ar car go leir. Ó chuúla? Was sé fear grus of gealta trá? Tá, bhí mar gealta hart a bliana hen, ach bhris me semach leis. Ar nó tucha sé bhrás le chéile inis agus é an hart? Níl seans dá laid go dtici. Mar a bhínig méid a Susie, fuair mí tar ar na scrúdathe agus tá septicemia ar an báiste. Go bhfuir déan. Ach tá sa gin céin bactérias cúis leis agus tá an páiste chur ar antibiotic go. Chill bloody antibiotics. Well, le cúnmh é roiig níos fearr lena nóir seo. Ceirt faoi meningitis bhfuil sé sin éid. Níl faoi láthair. Ceirt a gceiste le sin. Tá an páiste anlag, caithmid fannach go bheith míid céir de thorlós. Tá an páiste dul an nolacht, agus ní tada le mola agus ach fannacht. Ní féidir tá eile dhéanamh ach fannacht. Agus dóchas a bheith gin. Fannacht, dóchas. Nach nú an dochtarí drogaí níos mú. Well, cai sé bhfuil rud cinn teligéach sin. Tá méad atá den nána dhéanamh déanta. Bhain ní sé bid an mórán bar éir mar eicimse. Mar a dúirt mé libh hena, ní féidir tá eile dhéanamh ach fannacht. Ó chola mar hána go fannacht. Léidir go leadar. Íl mé gur til le mé fiach a sús taobh mod an cafe. Chunnig mé an santhú agus ceap mé gur sábháil an siúlart. Gur maithagad. Ná, bre. Cé hé siúd, bhí tú ag caint leis. I Ciarán is anam dó. Ó, agus cé héan. Fear go nó áitiúil. Cén gnátá ige? Tá sé mar bhanaisteirtí cíns. Ó, mar sin é. Sé. Nis, bhfuil mid réile himimecht? Bhfuil mis sé réile fada. Ceart ar Urteán, rud ag an chorastat? Níl in éair. Níl amach rá. Go raibh an chosúlaach dormh go raibh córá deas arsúla goibh agus níor heasta gom chuiristeachar. Níl éon rud ag tharlún adring, má sinna tatú ceapa. Ní ceappa mé sin in éair. Hai. Chola man droch scéile. Mar ag fás a bed ochan. Níor tháinig. Bhíl si go mála písa. Ach ar nó é dá deá isteach ar cuairtearm bheitchas ad sé sin. Sorry, Susie, ach, tá mis really busy all intí seo. Idir a siúpa agus a ggéir bheitstaidir ní núma tam. Tuigim. Agus a réanos ní sin an túna ceanna art le intí seo. Cúirta giste? Well, an sacr sin ar an tú le thaigh faoin báist ar dúspáide. Agus an sin, ginn seo bhrégur á go bé Jason bhfuilú. An sin chaú háart agus tuair tú go bé Daniel arne. Sé Daniel a bhil mé réana. A bé, Susie, really. Ó tú cínta faoi sin? Tá. Bhfuil bhena is a coppla míoch an go bé Jason arne. Well, chur dad éalacharm an lochtachar ar Jason. Ar nó é sé na bhil mé an or sin freisin. Níl samsúm, muín i bethe measa níos mó. Mar stocha nach gur naon bhil an ort. Ach sé éarnaí. Eis na bhil mé an rá óir. Well, má sé mar sin, ce fan an sin tún scéalgam. Éine sem ce a hála. Ní féidir le mar rá. Alright, mar sin. Ach mar wat is go ginn seach a scéalgam, ná bí fáilt an lachtarmsa, oké? Chís bhúirt an tam sin hana hí, ben a cam sé defrií nach mú be cam sin. Ó réileid, chuine me seorm seo. Colle, má chuimne, bhir tú deisú an na hádaí sin meid ar úné breanúm. Ó ní ranna má fós, ó rob.
A jeez, hemus, ta sé dait le gá lá. Tá sam go bhfuil. Well, beidir go de spreanúna seop. Ce fú nóú se tal mai Joannaí. Na bakla sin duna méhéine snugs mé reis. Sí nach me nach runúna sa réis. Má mé ha nach daine se le Joannaí, mai vín se sé nach anúna. Well ní héine se drámáile chunnneid, ach ní mis na hádaí sin chuach goún me cinnte go sé ceart. Hémus, tásam nach máilead ob réfice, a caifar a dionú, scuide gon jabbar. Buici. Tá bór ní bheith Joannaí sin tá marráile na tarneachta. Nú sé hé sé réis go dtíá tar a se hána. Right, cacadór. A catú galantum, go miránna tú a maidin na máile chorp, gus é a checkar. Ó, cinse. Go leiscéil nó chuide go man leiscéil. Nis. Tá ráflaí dul hartaí meascan phobal faoi gine bháin ar a bhuiinean seo ráflaí atá ag chur an imníara. Sílam ghfuil gá pí be cante bheit hagan faoin gcinál ampar a bhéing ag súrweb agus si bheith gobar insignificant seo. Leir tanir sin éidir ná sanniu. Tá go leor ebre le déanana chuilegan an seo, a caffré seo lé agus é a phlé go min. Nis, déana í leithircail timpplain seo agus bé mé machrí sí gan nóméid le mo chuid nótaí. Lenda chud nótaí, ha? Ce tá deanta ní sead? Ní ar na mis táda. Bhí an focail bhem leat. Go príomháideoch. Bheith cantar bála, ok? Slán. Catú níos mú brú chuir na dochtúí sin, ru cinn dhéanana seachas bheith caite an sinna de leadaí dena troige téin. Ó, an mar sin é. Well, is tus a máir an fáiste nach tú, éiste séad leatsa. Well, mar sin siad sanna bhfuil síimad sa báiste. Well, mar hálíonn sé tásaí má man. Bhfuil inis. Tá, agus tá sé gceiste agam é a chuineáil. Níta tú é sin éana, Tuige nach féach. mar tá mar go déantain. S féidir mar gur bhrise. Hainal tú an minscríhín, Nach cuma má híine. Ní fiú tráníine nach chulas an cleicar be sin. ceirtí mo chuid aigeid. Ha? Chu mé 10 milliún euro chuid? Thg agus gur míle maigad soch sin bhí sé an úsáideach ag gnám. Tuige minis. A cuairtú tiile aigeid atá túach. Ní ha. Ce bhéh táhaid? Níl pínhaim. Mar tá mé cinnte go bhéta muid heachta réiteach a cinint. Ní féidir. An is grad leat. Tá tám. Na bí chan defiart mar ne níor lume preise be fós. Ceart faoi chóghhíle eile. 10 míle mar sin? Bhfuil rud a cinint mícheart a de chlús a haig. Níl pínhaim a digan tú. Ní hiúrann an páiste sin chuid ar áir an tíl. Tá sé saléire ag ceadan is mar ddíachil tú. Tína chéile? An páiste tíine agus cholathirt mar sin nach an an lei. Se bhhaid níos fearr a dóceach Angela an páiste sin mar sin an ar a bhaithúirtú. Ó, agus ní hiúrach mis sin, eh? Bhfuil ní hína tá geistem tá mé cinnte go méo bud ábalta ach ben óg fósú. Tá híal fada máthrótagus gan duine na deoríad le cúna hiúrtid. Ben neart am ag Angela sin páiste sin a thógalas bei. Síl a bad a bháinige. Tás agam go má cén sa síl a bheith aige. Lite an páiste sin. Agus níl seans dá laid agad é áil. Anis, I mí leat, machs mar arc. Ben páiste sin ansa. Fiú má bhín ar mé ghaid amachchas an áte. Ní gácham a bheabhrú íomh go seirbhís poiblí atá muidir chur fáilin seo mar sin tá dúrga sí áirithe an a chafar a choilí. Bhfuil tú géiste lem chorbí Catrína. Tá. Mar tá sé seo fír háhachtach. Ó nach bhfuil sama. Mar sin, chafar í gcónaí a bheith cinnte, bhfuil mu déir ard nera faoi... Ó dí chuid hiúr, céad is féad le dhéana chuid? Tá mé cuairtú Rory Murtha. Sinné. Hello, Rory. Hello. Agus cén chuúilta sanniu? Go má. Go má. Searbrand is beag a lár an lei, ó na caiileníú chuníonn tú sásta a lár níthe. Gur maithagad. Cé dúir sa teachtain seo? Rory, bhfuil agat ar an duine seo? Níl.
Stop eisiau lorach. Ni'n enw ti. Clwdi tu hen. Tá go bag é mar déanam job. Wel, ti'n dy job o't cyn tele. Ni'n dy nehed y testol yn sio. O! Rwt yn orlan. Is. Di mor tan ianw, Jenw. Dan ik besiabi ei. Nironig. Nis mesad siya ffôl. Nis mesa? Gyd doi? Wel... Ta... Rwyd y cyn tele tol o cwyn i sieg. Coswr gwyd siar o lag lys na... Tyn siar ffad ar rhed. A sians nach ti'n cwysio ias. Sna wol y doctor ia bod e ie Jenw. Chwrsiad antibiotic nwy ach siachas yn jasiad na chwltiad yn antadu yna ach... Fanacht.
A tá dochas acu go fóil. Ní cheapan é. Go tíhil tú a réit sin. A rúit na doctorí na deú be sé. Tás a tein dochtú di níann sé tadaríomh amach díirech. Díar an gúte nám iad sinna chuir reisir an áléir a ríist. Ní chora mé. Tu go be sé a leanú agus. Dar bheras me daine na bhála, be na rúdí seo ligi dhé. Ní cheapan go mé. Tíntas a tú smasa a han scíal. Tá sé gáil go tí nachorlan. Má teide. Go tí. Mar níl Susie gur an chhuirteí cal. Wel, loch me leis a doctor mar sin. Bhí seisianna gimimecht na bhí sé híán. Fuega. Hello? Locht a fórtar. Aber lágus gart tú a rás. Ní bheith menú me tan táirú hir sa siúmra. Dúrpa a chuil Susie gur an chhuirteí cal. Céirt sa deola bhí a bunach dar churbí. Hé fan nóid in is. Ní rá baint nó páirt amsa le seo. Ó, ní rá muis, agus cé thugail seo hí mar sin. Bhfuil níl sam, duine ag gimmert clasarm déing. Sin an rud díirecha bhí mé cadfiúí. Ní heistí bhaim go mecha lehéide tálagus tí san efik an seo. Ní gága mar choir goibna goid go tugu rága tena. Ach ní le neart amsa ar seo. Ní miseach ar fisir, eh? Beidir nach tú, ach bín tú i ggóúdar é lehéid go minic de réir mar chleisim. Cutá gceist a sin? Tá go má cetá gceist agam. Tá mé corfannig cort a ríis, Rory. Sean amháin éile agus sin. A digan tú mé, Rory. Rory? A digan tú mé. An granar a chalíní. Tásúil an ggóil sibh sásta. Mesta cé chuir fisir a man sin. Ní seans binis grainhaint ets leis róisiúil. Meise. An dat sin cúna wet? Yeah, mad. Oh, tá go an canhad? Yeah, tá ní mar réití fós cum a couple de lá gibhan. Cén chuúil sé? Níos far. Cílín fáte fós. Sin an méid sin a leonnta seo faoi bhaistínacht. Is mór nábí sa scanna nach a? Yeah, well, le cúna déanaí bheith na dairí ní bag sin na choras gibhan níos mó. Tá silam nach mé. Créitúir. Is mór an sport é. Tá an táirt ladí na cho das a bheithat. Yeah, tá sam. Go léon chuí me go héon bula faoi. Bula faoi chéad? Bhfuil postí bheagaí. Bhuainnigs mé á. Well, dé tá poiste le bheith amach fúnart nach féitach? Níl an ach, well, tan fear ceartad a míhall. Níor bhaid riomhach bháin tí go fáistí. Níor sé sin weimsin na bhfuilarm. Ní mar rá Pauline bhfuil guim chularáí le chéile. Le cibbe céad an sib. Gur mad, Bernie. Rúna doctorí is dí a hain. Bhí. Tá si de géir a couple test eile dhéana. Agus go dtí go luas bhés a gon go dtí mar dírí láha. Lá na ró dúirt siad. Well, le chuidú dé, bé deascíal a gon. Ach fiú má hagann si as an tinine seo. Tá seans maithan go méid feiban eile go machchan seo. Ní smuoiteamid ar sin inis. Déidir an créitúirín bocht a bheith steach amach san ospidéal fa tam fada. Déileimiid leis sin ag an náam Susie. An na bú ochla bíart, dar a mise a dhéhhaita. Is cum go dé hagan ir. Tusa? Well, sei. Céile? Is cosúil na rinneid taig chuile rud chuid. Tá mé chun an páiste chunáil, Angela.
Cad réid. Dar mé mintin. An ar na tegrúden teart art. A rútearúden teart nach cheart ó réid. Ní rút. O dy kitse, na ma dúrt. Fydd me sé a leisgel ag awylat. Rha sé sís ar a dhéag lún as da chór, ma sin rúd a ta díhart. Bhí taig mar a bhíonn se le mo gcónaí. A tháinig garú engineer am sinna méid. Thes a god gymyn mo wahei wai. Ta er a dúlig am salianw. Hócan e, ahras gyr lam heina. Le da hon, Susie. Na Jane Shaw. Is mis se a bháthair, Angela. Agus tá méid géire é chuináil. Híl há haar duine be eile go dicáid sin. Take him go sin, yeah. Look, sort on him in Macanisha. Right, Slán, Bermagad. Kevin sé? Johnny Curran, agus an block cáil teige. Tuige, nach chu sémas a tárdú machaig. Ce táid? Fuair sé an tárdú, ach dúir sé go raibh sé mícheart. Ha? Dúir sé go góg sé ráis ag an drama bhí sé déile ó hána. Os just as úna níl sé sin. Well, chuirmin na lí ar seans amháin eile chóirtún. Well, smara da sin an hain, smashin. Well, is ar éigen é an cantalach. O, tas a masin nach. Wrth a gwi, is y count mór a sin, ys ni eto mynd a chaliwnt. Ach, ni higym chweribig. Cech I fydd trefau mícheart. Me hein o hwyg y tawrdwys na gysgrif me sys na dindwri sin ar fad. A, chwrmwch ar fad. Hemwys. Ni ddys eto gyda horl. Wel, hwn yw'n nacht amser. O, tas o'n chwyl ni me gyr locht y bört na tad y masin. Ni mach gyr ffol mach gyda horl. Beth yw'r gan tawrdw mícheart tad na tad? Ni ro, fi'n tawdw car. A hanw, ni lord i fod professor yma hon University, lefen anna leir. Dŵp mis i let a hanw. Na'r am anna ffoeth per achos niwna. A hadw'r cyban order am, ni rhwg a hanner i ddwrch bod i maad. Fi siach o'r enw candeg o asl, efo cansi myrtegu. Ach, cyr tad yn y tyn y sio, se? O, Joel is on. Hallo. Ja, gaat u geen hospital. Wat doe je? Kent Susie? Not an páiste an tín. Óil? Brenna, tá sam bhfuil Jason rán nach chuil sé gearan bhaint bheith ar a báiste. Ach tá bheith heappa go ceir go muchas ag go donasta se. Déach a páiste sin bátáil meic. As cum ceach an éirete mar mar sé feici riomhaige. Fach éfeil ar chudeal a híal. So cat is ar leis. Okay? Just init cho agus tá sé sos a bhaine sin. Pintar a hel. Call the whack na leinti seo. Má goals, ragarna, pléile discos is cosir. Níor cheartan is go bhíh tutas a loch dá áidir mo wax agus an chuomhfuil de inín héin. Tá muinin san áitir cheartí bheith tuairtear a gáil leanamh. Ní ferach do whack, glachan sí lena cuid freigrachtaí. Lachan is. As tú bin an fá Rosílis an báiste hiúst chum hénig go Angela le tógal seachas é a chunealaí héin. Rámis, ce fanneach sé sin? So gwi nach bhéachtas a do chuid crúba bracacha áir, sin an fá, sin a dúirtí héin. Gus mána go bhain si peanhhaid im frisint. Leagas má fear, ní anach Susie lehead. Nach neannach an is. Wat tú cínte nach neannach? Arnold time. Beidir go nároch sé seo tíntin. Mes túnis cén fá ar líg Susie ar a héin gur cháil sin páiste nuair nár cháil. Ar chuoine tú díobh gur méidir gur sé ggéara an páiste bheith eice an gconas go mórmór an gconas chuite. Seo min scríbin an bhfuil te tucaí síos an in the ro agus in the bháin chuir thóta dúirt me. Agus a sainailte ag tinní. Tar me. Smáile me ceann seo. Agus sé gargur os na rún.
Agus tá price raise ún freisin. Yeah. An dhéana mé fistrachan faoi. Jen cínta. Ceaci leor. Ó, get faoi Mikey, I didn't stógar am tí. Denis? Agus cegar hóg sé. Bhí sé tá an nuair a febre bethe leis. Bhí ionta sorm. Well, Fálín, heb ik náit bhui mai teach. Bei siomra gáin na gcónaí. Bei míle fáilte bhhaile a bheith uide bebéisisin. Agus catú sin rá leis. Well, ní éing go jogí sé go minic sin. Tá héil héine ganis. Aíonn tú bhaite? Airing mu an cóirdas a bheith chadra nuair bhíim sin níos óige. Bhí mar an mórla chéile. Níor annach an bhirrteing. Fálín, cuimhin leat san chéad láidíomh I dtíar me machu. Is cuimhnach? Agus chuir me ceisteirt an nóir sin ar cheaptú go rud fád tíar mar chubhach an seo. Agus dúirt me sé gur cheap. Yeah, well, ar smaoine tú díomh bhaid gasúid a bhain. Siad me gur rán a ríide ná, go bhreálam go meach gasú rain. Am a cínte. Cad a gheapa? Las tú bhuain tíolhaintes. Bhhaileta? Istin si an bhain. Us túl feris gil sé fabhhaí ag maici. Féta sé bugáilíne siúgus sa débín a hachas was na leidir máginte. Agus bhfuil go fáras is náfas gus was na gí.